Antes pa man sinta na puesto el presidente Rodrigo Duterte, él ya habla que hindi él ta anda contra na uso de medical marihuana. No hay pa man ley el país acerca el legalization de marihuana como un medicina para cura enfermedad, pero un alto oficial del salud ya habla que hindi pa preparado el país para regular el uso de medical marihuana. A según con el Assistant Regional Director del DOH, Dr. Joshua Brillantes, si usaman con el marihuana como un medicina, debe limita con este y no abusa. Anyway, mayroon namang maraming paraan, especially in treating mga diseases. So, yun na muna ang gagamitin natin instead of marijuana, especially that we are fighting for drug abuses, for drug-free Philippines, na mayroon namang kapalit na equivalent medicine than using yung marijuana kasi baka hindi pa ready yung mga Filipino on how to regulate, wala pa tayong palisiya how to regulate the use of marijuana as medicine. El marihuana na otro nación ta usa como un alternativo medicina na enfermedad de cáncer. Aquí na país prohibido el uso de marihuana bajo na Dangerous Drugs Act. Según con Brillantes, na enfermedad de cáncer capaz el maga hospital de gobierno para ofrecer cancer treatment centers. Tiene también según maga medicina el maga hospital para usa con maga paciente tiene enfermedad. Number one, yung Zamboanga City Medical Center, that is one of our cancer center dito sa region that they can treat, they can already manage, no? And in fact, pinalakihan pa yung building, it is under construction. And mayroon tayong mga oncologist, nang specialista natin sa mga cancer patients, especially on the management of pain doon sa cancer. But not using the marijuana, kuan. It is more on the conventional drug therapy. And siguro yung mga chemo, we have the radiation, we have the nuclear treatment of cancer. Na estudio ta aparece que el marihuana puede usar como un medicina para con maga paciente ta experiencia dolor, seizures y otros pa. Crisel Almonia, Dateline Zamboanga.